Ladakh Express jiksmo pal·an nge sla jule, assalamu alaikum. Kazuk Ladakh Express guteng ja Ladakh se skadena Ladakh se nasultang naslogo jegra pulse sengir sundus chuniut. Tene kazuk ngetup jegrang tene nga halle choksalep tene tega ngai mimang si chis kalas bardu rikduk, tegone tokpeka nge teachers sundus chospin tene nang ata mimang smulna tene skalas bardu mamangpo ojik dukpin tene kazuk tena sana si situs skujap si sep spaljang yampo nge teachers sundus ang chuin juspin tena nangjin tene diring daksa ngajang yampo tene ngata hanle sana si situs kai se spaljang ang tene ngajang yampo thusto tene kazuk sikjun kale jan tene mimang skone tene ngata serka kongto jun hala le skalas barduri ngata ngon chua jats. Kabo khetena tene kong tangpo rangta tene ngata Jal Jeevan Mission ngata leakage mamangpo yu juruk in nang chu ngata chasang konga yunga juduk so bate leakage gonja doses khakchan duk jorayang solar pump jik tene kong tebo jik ste met jekan juruk bate ga kuk sijun kas. Ladakh Express viewer changma la jule, tene nyampo nyampo tene ngi sana si tene mimang sangma dang ngetup tene ngija Ladakh Express tene gut te tene kone media ka tene ngata issue yot kan sangma res jatok te demba rang tene public genuine nok issue nok kone yot nok khakchan nok demba rang tene ngata Ladakh sina tene ichok thakring yul gunna tene Jal Jeevan Mission Government of India tene charji ma gespa jik tene yot nok ins kyang tene tewe na mangyung tene kami pichang yot nok tewe yot ches pe jas te tene ngata daksam ngetup rang tene ngaja tene PHE department XEN chospe ai nang JE nang department gangma thik te tene ngaja hanle jong sina kazuk kazuk kangal bardo dok tena cho ange constituency na jaise Nyoma Saga tena cho Rongo ka jaga sangmena tene Jal Jeevan Mission ne tene department gangma tene skiot te tene khone te kangal sangma jiks te tene ngata goba member chospe tene yulmi sangma la ka ka issue yot kan sangmena ngaje mane chu nyangkan mane rok nyampo ngaje tina ka khatum koshish chospin yang khachi khachi na ngaje kangal yot kan sangma tene ini yang ngaja yang technical solar chokan te chos mangpo ji ngata department ni mane kone lamchuk stok tene te sangmena mangche tene ngi tina chamsi kangal yot jarkan bo ngaja na tene anli khudi na ngaja specific gong duk te jakchik duk te te department gangmena te jaga jaga ngaje chundus chospin kana kangal yot kan sangma ngaje selche se koshish chospin ma mangpo jik tene ngata kangal yot kan mangpo jik ngaje tene department tena contractor nang tena cho technical yang solar chokan nang sangma lamchuk te dikjam dikjam tene ngaja te jaga sangmena ngata kangal sangma dikjam sil te yot darung in nang ngata yul khachi na issue yot no jaga khachi na tene ngaje tene ka ka kangal meta winter na kaju issue chaduk te sangmena ngata thabling choche se chundus chote yul yula songte ngaje lechet nang nyampo thuks te tene ngaje kangal sangma silche se koshish nang nyampo nyampo ngaje silang sil te yot jarkan bo nga tene phone yong tene ngata tene ma te jaga khachi na ka jaga ka yang ngata issue yot te khuk la lus te yot na tene khongrang yuli na yot kane tene ngata lechet kuni ngaja chi jarkan bo ngaje dang nyetup rang tene department gangma thite tene ngaje Jal Jeevan na issue yot kan sangma salche se chundus chotin tene tu na durung yin nang kana kangal yot na tene ngije nga contact direct jat na manang ngije nang goba chok to yang ngata department la phone sal te tina kangal sel tup che se rewain chijane PHE department ma tene ngata set shup nang nyampo thakring exam thakring munna ngaje tene bar bar sar chikmen nimen sumen tene ngata lamchuk te tene Jal Jeevan Mission ni te sangma selche se te sangme kangal yot kan kong selche se chundus chos tin jat kan mong je cherak nyampo nyampo tene yongche chane time nang ngijarang mimang suya kangal yot na tene ngarang na tene ngina ngune phone tang te tene ajuk cho nang tene ngi department la jus te tene ngaji pura tene Jal Jeevan Mission nindo chisa thong nang ngaji selche se mane chundus chun jat kan bu juche jin thangma la jule. Kasa kale. Tene kazuk daksa ka ishe spaljang le te ma jipsal nge pomola jat jan tene Jal Jeevan Mission yang nang ata thunchi taldik tene ma gaspa jate yot jurang ata Government of India chokna in nang tene mimas gune tene kazuk skalas bardo rik tene khoi nun la bora jat halam leakage chakan chokring ata tene duk jekan chongpate un ngata khone chasang ngata chua jate yot jorok solar pump ang tene te kangta tok jata lang ata ikana mi ngata skiot te yot jerak songpasang tene kazuk ko tene yang kazuk kale tene mimangs gune tiong jurupa tene ngata jan khonga logo de tene halale japstok janitor ngata system ika tene khonga logo de japstok sale jurang inang tiong tene yongches la chasang yongduk jora ganta iji nga cham yong nang inang tene ngata Northern Grid gu te ngata tene logo de japstok chasang ngata tene 24 ghanta jomen ole ngata 24 hours ngata thop goshes po khakchan duk jora yang tiong na tene nyampo nyampo khonga Dawa re·angata tene ang skala jibardo re·a duk sejuna. Aka ngiara ang jikseno BSNL ngarangrang chongsi ang jikspen tene tongle tene kazuk khertena angata jungria yongduk jungria lok charu halale BSNL. Songpangata dangdiri getak nisur chaksikpena tene tower chokse gosdompama khakchan yoteno. Ngata Silkan junu, ngata Loptuk, ngata Lopta khanga chakane Loptuk jife. Songpa te skala jibardo gune ngiara kauksi jun yongche sen tu sen kazuk Rewa rikpulen kas. Tene dembarang tene ngata thugiusinok, anle jongsina tene logo dena issue yottenok. Je jina tene yul gyachan tena mane ngata isang unla tene ngata kazuksi yotten tiwang kongna mimang smula thu na babos. Je jina ngata nyenkan bina ngaji tene General Council na spera tangste tene ngata UT administration carbon neutral chua jete singnang tene ngaji chokne tene ngata anle na tene DG mane ngata ma chenmojik tene ngata pura mimang sla obial metpa logo thopche se Rewa nang nyampo ngaji taksa temporary ngata full ti yot. Iskiang tene Northern Grid pu ngata taksa perna ngata nyuma sukpa yot tenok. Hina tena ngata kangal mangpu ju jung tenok che jana ngata tower chok metpa yang ejo ngata single line phase na churches pe jaste. Tene ti chokna obial duk je tena ngata Government of India tene talo pura sanction choste tene ngata daksa tene Northern Grid nyumani gel la tene ngata anle Koyul choka pura churches no jese mudi nangai substation chik chik yot tene anle achik yot tene Koyul achik yot tena choka tene i yul mimang sangma lang tene logo dena nyitu lo chik nisna ngata kangal sangma seche sing aji mane pura Rewa yot jerkan bujiche sin tene dembarang kazuk ginok jana anle na tourist mangpu nang tene ngata ina juga local population nang yontani thok nang tene ngata taksa kazuk si girja song jerkan bang mimang la thuk khen gos nyampo nyampo ngaji teong josin internet na demba issue yot nge dem nge ngarang nang te i sana si chitu si sulla ngata lebin bhala tene ngaji Government of India take up chos pin tene ngata Prime Minister sahab nang tina choka Lieutenant Governor nang Home Minister tina choka ngata ex MP sahab nang ngaji bar bar jus te ting ni naning rang to 2023 na tene ngata Government of India tene rule jik change chos te tene Jio metkan tene ngata BSNL 4G na tene ngata gyar gangmi na tene ejo ko BSNL 4G na ejo daksa approve chos tenok tene naning sanction song te chi sangma yot tene ngaji changtang jong sina tene war la issue jaste naning ngaja tene mane season mina lang manyan cho manyan te na ngata contractor wang tek mangpo jik last mane gyala jik last cho manyan manyan jerkan ba ngaji juche sin tene naning ngaji te sangma kangal war dep na te sangma na kangal fing te tene pura chi sangma approve chos te tene nyetup rang tene Lieutenant Governor sahab bar bar review meeting len tina to LHDC na tene CC sahab nang tina to spe changtang EC na sangma lok te i tower pia issue mane ngaji periodic board te tene ngata yunu nang sangmi pia khakchan inok jerkan bukta te ngaji ma chunju ngaya rang nyenkan rok kazuk kazuk rok dos nang ngaji taksa full te yot daksa nyetup rang ngata daksa tower ino dang rang Lieutenant Governor nyampo dijak ngaji within mane elja chik ngal nang ngaji meeting song te tiwina issue tang spin tene ngaji ina chi kangal yot na tena ngaja involve song te ngaji yepsi yun jete ngaji contractor lang jete yot ne daksa nya ngata jaga mangpe na tene ngaji last chun dulun yot ina to anle nang tene yakma khachik na ngaji pura tower nis tene ngata yang sanction pura sanction chakan book shadow nang pungu na choches in BSNL 4G wo tene ngata khalde te tower wo nang te wo 4G choches nok nyampo nyampo tene ngaji ngaja rang song ne tundus chos te ngaja sungma lok te tene ngata Airtel tower rang tene ngata nyumi anle na tene ngaja talo mane dupche se mane Rewa pura yot che jana Airtel daksa office line ngala matches pe jaste tene te sangmena kangal jong tenok che jana thakring anle chok ngaji Koyul chok Demchok chok te chok yul thakring guna tene ngata private company un khonang personal te chok office line ten khe te te chok choches muma kang dosong mangpo duk jerpa tene kaspo charuk yins kya tene ngaji mane chisa khatok ne spera tang te tene ngata anle jong jaja Rongo te chok jaga hon kha tene Airtel ang tene ngaja approve song te yot khone sang tene ngata jokspa na jokspa te sangma last gul shuru chache yot jerkan buju chesin tene ngate internet sok thok bina tene talo halam dikches nge constituency gangmena tene tang nyetup tene ngata daksa contractor isor tang ten ki khone October 15 tarik sakpa ngaji mane har constituency na tower internet lep chugin jerkan bo je use te diring rang tene ngata advisor saheb diring ngata phito chiton ngape ka tene changtang nang nubre councillor sama bot te tene ngata i yang review meeting len dok te na last bina chi charu jerkan bo ngaji te na yang thak chate juchesin tene anle chok Koyul chok tene Saga chok tene Dungti te chok thakring yul gunna tene ngaji durung internet sangmena last gul sechan dula miruk jerkan bo ngaji tene juchesin tene te ngaja yang set jokes te mane gyala tene dubin samtanga Rewa yot tene mimang sla tene ngata Ngija ngatang ina daksang mimang sing kazuk sing nang daksi tus pina, tene ngaji ngajarang yong spin ting ni, tene ngatang daksa night stay alo choche stok, tourism ina promote chote nga foreigner stay choche stok, te tok las mangpo ji ka ngatang anle jong sina ngaji cho yepsi youth te yot jatkan mong choche sin, nyampo tene ngatang madup kan nang, tene dup kan nang sangma tene youth na, tene ngatang sangmi be ma yala no, madup kan bo tene yu madup tok jatkan bo youth na, te ngatang lo mangpo ne pala ngatang mane sangmi rewa, mane rewa met ba ngatang ijuk sik Ladakh sina UT topi sing ne ngatang yargia sik song tenok. Ins kyang tene thakni yul gana ma kangal yot tenok chisa thok ne, tene ngaji ijo ekdam dup chis kaspo nok ins kyang ngaja te sangmi na mane shet jos te ngaja sangma lok te changtang jong si chitu sangma lok te tene BDC indo pa sarpanch indo sangma lok te tene ngaji tundus nang nyampo tene changtang bo ma yong chis chane time bina ma yargia nang chisa thok ne tene ngaji Ladakh level ka yong chis ma rewa chenmo nang nyampo juche sin jatkan bu juche sak sangma la jule. Kasa kale. Thukje se kale, tene kazuk daksa ka Ises Paljang tene kong ngata nyoma ngata sana sing ngata situ juk sanok nyoma hanle tene kong tene sana sing ngata situ janok tene kong teo daksa tene mimang sa teo ngata koni mola rakpin tene kazuk kher tene ngata yong ches chani tu sina tene rewa bor na dik jer kampo tene halam talo ngata ina tene lo bena tene yong ngata lo but but la tene nyan na tower ngata salche sing ngata chasang salche sing ngata kazuk ngata tene kuyulin ngata tene halne yang karu tower men na teo na tower salen juste 4G tower tene ko ngata local phuls tene inna ngata tene kazuk ngana thongche lo tene Indian Army chokna dembe na ka lasgul gun dulen duk Indian Army nanglo ka duk teo ngata tene kawena ngata tower tene ngata te chalak sama ngata leps te dukpin ngata gyagat na tene tegun ngata gyokspa sing gyokspa jangs te halam tene army juches la tene teo gyokspa sing gyokspa ngata inna lo bena Airtel ngata japstok pong ngata phulen jate kon yang tene ju rakpin sompa yong ches chani tu sina tene inna rewa chuen ngata tene sana sing ngata chitu sin tene rangskong sospe ngata depon tene chola ngata Ladakh ujung ngas de ngata tene jungse talik pain sangme jungde leka tene ngata samsam sika juk se utkane ngata mimang guni che juna samsam ngata thakring chaches pe jaste jan ngata tejam sik dong thoba met dong ngata japsokon innang tene kon sangme rok sika tena rewa chun yong ches chani tu sina kazuk si ngata dong ches juna teo dong ste tene ngata japsokon juche si ngeja local koni phularak tena local nampo tene nga mangpek miju yang serchik tene ngeja changmala tene kazuk ina chok degree yang skiar khurte, tene mimang se scholars badu yang skiar khurte ngeja changmel lanla jalcha se ngar chondus chen, ngar gongspa salajat, yang zik senjuk sajat, Ladakh Express, jule, wassalam.